Chamacos, nueva semana, nuevo video. Gracias por visitar mi canal. Yo soy el Robert. En el video del día de hoy nos vamos a ir, mira, pero así como hilo de media, hablando en el idioma F. Si tú en alguna ocasión lo manejaste, lo hablaste, lo comentaste o de plano no lo entendiste, quédate aquí en este video porque nos vamos a divertir mucho a ver cómo nos va. Y antes de arrancar con el video, quiero mandarle muchos besos y muchos abrazos a todos los nuevos suscriptores. Muchísimas gracias. Si no lo has hecho, suscríbete y activa la campanux. Oigan, y como la dinámica pasada lo dije que a partir de mi video pasado iba a estar saludando al primer comentario que lo iba a fijar. Haz de cuenta que si tú eres el primero que me escribe, lo voy a fijar así como para que todo el mundo lo esté leyendo. Y el último comentario también será mencionado en este siguiente video, ¿ok? Así es que pues ahí les va. El comentario fijado de la semana pasada fue este de Edgar Holguín, que fue el primero que me puso: soy tu primer comentario. Yo hubiera escrito otra cosa, no sé, algo que fuera relevante, pero él pues con las ganas de ser el primero pues lo hizo. Así es que ahí está Edgar Holguín. Gracias, tío. Y al final, el último comentario, por lo menos hasta donde yo fui, el último que leí fue de Sultana Bella. Este fue el último comentario y nos hablaba acerca de Fabiola Roda, que sí estaba gordita, pero que el talento no importaba. Si tú quieres ser el próximo comentario en ser fijado, pues espero que sea tu primer comentario. Ya lo quiero ver ahorita en este momento. Y si quieres ser el último, pues estate pendiente ahí de estar escribiendo para que puedas quedarte como último comentario. Ahora sí, sin más preámbulo, nos vamos directamente con el video y el idioma de la F a partir del siguiente bloque. Buefenafas, difiafas, ofotafar defes, ofonofo chefes, afa y kefe kofo amplificafa dofo, afa sefer tofo dofo efes tofo. La fa prifi mefer afa prefe gufuntafa kefe tefe bofo yafa sefer efes la facific y efen tefe. Sifi tu fume festafa sefen tefen diefendofo lofo que festofoy afa blafandofo pofor fafa bofor befe tefe afa lofos kofo mefen tafariofos ifi efe skrifi befe mefe sifi tefe efen tiefen dofo tofo dofo rofo befer tofo. ¡Mua! Ufu. Lefes sifi afa kefe bafa sefer ufun bifi defe ofo difi efer efen tefe pofor kefe defe sifi difi afa sefer afa gofo kefe nafa diefe crefe ofo kefe afa efe chofo kefe efes afa blafar FNF lifidiofo mafa defe lafa FF ufuf stefe defes mefe pf bafan afa pefer dofo nafa peferofo sifi defe plafanofo TFNF, IFI, AFA, Chofor, Sofor, Sief, Chofo, Siefer, Rofon, Tifi, Nofo, TFNIFI, AFA, Mufu, Chofo, Safa, Ñofos, Kefe, Nofo, AFA, Blafa, AFA, Defe, Festofo, Afan, Tiefer, Difi, Jefe, Defe, Kefe, Puefe, Dofo, AFA, Sefer, Mifi, Nuefe, Bofo, Bifi, Defe, Ofo, Kefe, Sefe, AFA, AFA, Gofo, Difi, Defen, Tefe. F lifidiofo mafa defe lafa F sofo mafa mofo nafa. Kefe kofo amplifica fadofo. Buefenofo. Sifitufu mefe efen tiefen defes biefen bifinifidofo afa efes tefe bifidifeofo peferofo sifinofo yofo tefe cuefentofo mifirafa rafa pifidafa mefen tefe cuafandofo yofo Defes kufu brifi efel ifidiofo mafa defe lafa ff. Fuefe efen lafa sefe kufunda fariafa. Cuafan dofo ufunafa safa mifi gafas efestafan afa blafan dofo afalgofo rafa arofo. Ifiyofo difi jefe. Nofo afa mifi nofo mefe bafa sefer pefen defe jofo. Ufunafa efe las fas kofo sabas kefe puefe dofo afa blafar FNF lifidiofo mafa efe lafa FF efes kefe puefe dofo defe sifi grofo seferifi afas ifi yufu tufu nofo mefe lofo bafa defe fe defe fe ay afa y nofo kefe komplifica fadofo ifi yofo difi jefe
Nofo mafa mafa sifitafa. Afa mifi mefe efen sefe ñafas kofo mofo efes tafa efes tefe pefe dofo. Ifi puefes fuifi afa prefen diefen dofo pofor kefe sofoi mifirafa. Chifis tofo sifi tofo defes defe chifi kifi tofo. Efen tofos sefes efen prefen efen pefen sefe nofo pefer efen mefe afa. Kofo mofo sefe difi sefe. Efen pefe sefe afa prafactifi kafarlofo afa stafa kefe jefe gefe afa ufu nifi befe lefel kefe stafa yofo efen la fasifi mafa mafa difi hifi yofo sefe mafa mafa sifi tafa kifi tafa tefe kefe afa ifi tefe bofoi. Defe puefes efen pefes sefe afa blafar defe mulfu chafas of cofos afas tefenifi afa 400 sofos mifil afa ñofos kefe nofo afa blafa afa pafarafa nafa dafa efe stefe ifidiofo mafa defe nifi tifi nofo afa inofo sefe sifilofo difi jefe Biefen, ay, no, que fe complicaba, defe, no. Buefe, nofo. Lofo que quería, lofo que fe quería, efe explica farlefes, que fe afai ufunafa nofos tia, no fostifi, nofos, nofos. Ay, nostalgia, no sé cómo chingados pronunciarla. Una nostalgia. Kefe tiefe, kefe nefer, kofon afa blafar, afa sifi pofor kefe mefer, refe mefe mofon tafa, afa lafa sefe kufunda fariafa. Efen tonfon sefes, efes tofo, efes lofo, kefe difi afa defe sifir. Sifi tufu afa blafas mefe jofo kefe yofo. Ofo mefe efen tefen difin tefes. Tofo dofo lofo kefe difi jefe. Ofo pofor lofo mefe nofos. Efen tefen difis tefe. Ufun sifin efen tafa pofor siefen tofo. Efe skrifi befe mefe koafal kiefer kofo safa. Efen lofos kofo mefen tafariofos. Pofor fafa bofor. Refe kuefer dafa kefe. Efel prifi mefer bifi nofo. Wafan mofor tafa y fin. Efel prifi mefer kofon mefen tafario fo yafa fifi jafar. Ifi efel ufultifi mofo kofo mefen tafario fo de festefe bifi de feofo. Lofos bofo yafa safa lufu dafar efen lafa sifi jefen tefe bifi defe ofo. Sifi tefe gufus tofo mifi bifi difi efe ofo. Sufus krifi tefe afa mifi kava nafal. Ifi afa tifi bafa lafa kafan pafa nifi tafa. Mefe puefe defe sefen kofon trafar afar kofo rofo befer tofo fefe lififix. Efen mifi kuefen taba debe ifi uta. Chica. Ifin tafa griffin. No fosse sifi, no fodifi, jefe viejen, ofo no. Buefe nofo, jafa mefe bofoi. Lefes mafan nofo, mufu chofos befe sofos, afatofodofos. Y fi esfes peferofo que sefe sufus grifi bafan y afa tifi beben, lafa kafan pafa napa. Chafa bofo. Ay, bye.